Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih bun mbuo duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv maaih longx haic nyei qangx buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih longc diqv dien ziangh hoc corngh hnamv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih orn hnyouv mbuo, bun mbuo haih zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac, se yiem Cong-Mengh Waac da'3 zaang, yiem da'5 yiemc mingh taux 12 yiemc. Cong-Mengh Waac da'3 zaang, da'5 yiemc mingh taux 12 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh haih mengh baeqc. Yiem meih zoux nyei diuh diuc jauv oix zuqc nyiemc ninh, ninh ziouc dorh meih yangh horpc nyei jauv-louc. Maiv dungx hnamv ganh maaih cong-mengh. Oix zuqc taaih Ziouv yaac leih nqoi orqv sic. Hnangv naaic, ziouc hnangv longx haic nyei ndie zorc meih wangc siangx, sin yaac kuh yiem. Oix zuqc longc meih nyei zinh zoih caux meih nyei yietc zungv gaeng-zuangx nyei daauh torngx biouv taaih Ziouv. Hnangv naaic meih nyei lamz ziouc buangv nzengc, meih nyei diuh ongx maaih a'ngunc diuv buangv mienz cuotv. Yie nyei dorn aah! Maiv dungx mangc piex Ziouv mborqv njaaux nyei waac, yaac maiv dungx youx ninh gorngv-njaaux, weic zuqc Ziouv hnamv wuov dauh, ninh gorngv-njaaux wuov dauh, hnangv die gorngv-njaaux ninh a'hneiv nyei dorn. Sienx Fim Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc kaux naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc-dauh, yiem maanc sic kaux Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo baamh mienh yiem naaiv seix zaangc yietc nzengc mbuo hnangv naaiv nor hnamv. Mbuo baamh mienh hnangv gorngv haaix mbuo ganh zoux ziouv gunv mbuo ganh. Mbuo oix nyanc haaix nyungc mbuo ziouc nyanc aqv. Mbuo oix hopv haaix nyungc mbuo ziouc hopv aqv. Mbuo oix mingh haaix mbuo ziouc mingh aqv. Mbuo oix zoux haaix nyungc mbuo ziouc zoux aqv. Zoux bun mbuo baamh mienh maaih ceng-hlo nyei hnyouv. Naaiv yie maiv qiemx zuqc kaux Tin-Hungh, maiv qiemx zuqc bangc Tin-Hungh. Mv baac yiem mbuo baamh mienh mbu'ndongx, maaih deix yaac maiv duqv longx hnangv naaic. Yiem seix zaangc maaih naanc zingh, maaih youh nzauh, maaih gan naanh nyei jauv camv zungv saauv maiv hingh. Mbuo nyei maengc hnangv zuqc wuonx jienv loh nor, zungv maiv maaih yietc dauh gaengh daaih koi bun mbuo haih duqv bungx nqoi. Mbuo hnamv haaix yaac hnamv maiv tong. Huin mangc haaix bung yaac maiv maaih haaix dauh daaih caux mbuo jiu tong doic, tengx mbuo bun jaiv youh nzauh fai daaih orn hnyouv mbuo. Maaih camv-muonc mbuo bueix jienv zungv njormh maiv duqv. Maiv njormh se maiv zeiz weic ga'nyiec nyauv mbuo, se yiem mbuo nyei hnyouv zietc, mbuo nyei hnyouv hnamv maiv tong, mbuo nyei hnyouv maaih youh nzauh. Wuov zanc mbuo buatc mbuo baamh mienh nyei qaqv ziouc mau haic, mbuo nyei cong-mengh yaac aiv gau. Wuov zanc mbuo baamh mienh dongh buangh zuqc ganh naanh nyei mienh, mbuo ziouc ganh yiem hnyouv hnamv gorngv, Aav, naaiv maaih haaix dauh haih daaih tengx duqv yie? Dongh mbuo nzauh jienv heuc nyei waac fai wuom-mueic liouc jienv jouh nyei waac, baamh mienh maiv haiz. Baamh mienh maiv maaih haaix dauh hiuv. Mv baac maaih dauh hnamv haic mbuo baamh mienh, korv-lienh haic mbuo baamh mienh, muangx haiz yaac hiuv dongh mbuo hnyouv mun nyei dorngx, dongh mbuo qiemx zuqc tengx nyei dorngx, yaac zanc-zanc mbenc ziangx tengx mbuo dongh qiemx zuqc nyei mienh. Weic naaiv, Ziouv nyei waac kuinx taux mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh. Naaiv se Ziouv nyei waac, longc Ziouv nyei bou, Saa^lo^morn Hungh, douc daaih. Saa^lo^morn Hungh se benx guai haic nyei mienh, yaac benx butv zoih haic nyei mienh. Mv baac Saa^lo^morn buatc taux yietc zungv yiem naaiv baamh gen, yietc zungv kungx-morngh nzengc. Eix leiz se ih zanc maaih nyei, mv baac ninh maiv haih maaih yietc liuz. Weic naaiv, Saa^lo^morn oix kuinx taux mbuo yietc zungv maanc mienh, oix zuqc zimh lorz dongh yietc liuz yiem nyei ga'naaiv, se dongh Ziouv Tin-Hungh bun nyei, se dongh siou yiem wuov tin-dorngh. Liuz Saa^lo^morn Hungh buatc taux ninh yaac guai nyei, mv baac ninh maiv haih kaux ninh ganh. Ninh ganh yaac oix zuqc kaux Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv yaac fih hnangv nyei kuinx taux maanc mienh, oix zuqc yiem maanc sic kaux Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac yaac fih hnangv nyei bun taux mbuo, oix zuqc yiem maanc sic kaux Ziouv. Yiem da'yietv ginc mbuo juangc jienv corngh hnamv yiem naaiv, se kaux Ziouv, maiv zeiz kaux ganh. Hnangv Ziouv nyei waac yiem da'5, da'6 yiemc gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh haih mengh baeqc. Yiem meih zoux nyei diuh diuc jauv oix zuqc nyiemc ninh, ninh ziouc dorh meih yangh horpc nyei jauv-louc. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo baamh mienh aeqv, mbuo oix zoux haaix nyungc fai mbuo oix mingh haaix, mbuo yietc nzengc ei mbuo ganh nyei hnyouv dingc. Mbuo oix jiez gorn zoux haaix nyungc, mbuo yaac ei ganh nyei cong-mengh, ei ganh nyei wuonh zaang funx. Liuz haaix zanc mbuo buangh zuqc sic, kaux mbuo ganh nyei qaqv, kaux ganh nyei cong-mengh, kaux ganh nyei banh zeic haih maiv duqv aqv. Wuov zanc mbuo cingx lorz taux Ziouv, cingx daux gaux jouh Ziouv Tin-Hungh, cingx bangc Ziouv nyei qaqv. Se gorngv mbuo hnangv naaiv nor zoux, mbuo maiv zeiz yiem maanc sic bangc kaux Ziouv. Se gorngv yietc dauh mienh nyei maengc, yiem nyungc-nyungc ninh zoux nyei, ei ninh ganh dingc, ei ninh ganh funx, liuz yietv buangh zuqc kouv, buangh zuqc gan naanh, cingx lorz taux Ziouv, wuov dauh nyei sienx fim yaac maiv sienx dingc yiem Ziouv. Daux gaux fai jouh Ziouv se jouh bun maaih hnangv, maiv hiuv, maiv sienx dingc Ziouv tengx fai maiv tengx. Yiem hnyouv yaac maiv gaamv sienx dingc gorngv Ziouv haih zoux duqv naaiv kang sic. Mbuo yiem maanc sic kaux Ziouv nyei mienh ziangh nyei maengc se maiv zeiz hnangv naaic. Daaux nzuonx, yiem maanc sic sienx kaux Ziouv fai yiem maanc sic bangc Ziouv nyei mienh se hnangv naaiv. Yiem seix zaangc cuotv daaih nyei sic fai maiv gaengh cuotv nyei sic, dongh mbuo hiuv fai maiv hiuv, mv baac sienx dingc Ziouv. Dongh Ziouv heuc mbuo mingh nyei dorngx, Ziouv heuc mbuo zoux nyei sic, maiv gunv mangc maiv buatc, mv baac longc sienx fim gaamv lamz mingh. Yiem naaiv seix zaangc maaih ziex nyungc aqc, ziex nyungc kouv, ziex nyungc gan naanh, mv baac gaamv zorqv maengc fai dongh mbuo buangh nyei yietc zungv jiu bun Ziouv, yaac sienx dingc ninh haih maaih za'eix tengx mbuo mbenc sung. Maaih yietc joux waac naaic maiv zeiz siang bun taux mbuo yietc zungv sienx nyei mienh, mv baac longc jienv haic yiem taux mbuo nyei maengc. Mbuo sienx dingc Ziouv yiem maanc sic, fai dongh mbuo buangh zuqc kouv nyei sic mbuo cingx daaih jouh Ziouv. Yiem ih hnoi mbuo juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac. Naaiv joux waac naaic aengx yietc nzunc naaic taux mbuo. Tov mbuo ganh zaah mangc gaax mbuo nyei maengc. Mbuo yiem maanc sic mbuo bangc kaux Ziouv, yiem maanc sic mbuo sienx Ziouv, fai dongh mbuo buangh zuqc kouv, buangh zuqc aqc, buangh zuqc ga'naanh nyei ziangh hoc, dongh mbuo nyei qaqv, mbuo nyei cong-mengh, mbuo maiv haih mbenc duqv sung aqv, wuov zanc mbuo cingx daaih jangx taux Ziouv, cingx daux gaux jouh lorz Ziouv Tin-Hungh. Ziouv nyei waac kuinx mbuo, heuc mbuo yiem maanc sic oix zuqc kaux Ziouv, yiem maanc sic oix zuqc sienx ninh. Heuc mbuo maiv zeiz la'guaih sienx, maiv zeiz la'guaih bangc, maiv zeiz la'guaih kaux, mv baac oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, longc nzengc hnyouv sienx Ziouv. Yietc hnoi, yiem mbuo nyei sin-hlen maiv hiuv duqv maaih ba'ziex kang sic cuotv. Yietc hnoi, mbuo yietc laanh mienh yaac maiv hiuv duqv zoux ba'ziex nyungc gong. Dauh gauh camv deix, dauh gauh zoqc deix. Camv zoqc maiv longc jienv. Longc jienv jiex se yiem maanc sic mbuo oix zuqc nyiemc Ziouv. Mbuo maiv zuqc gorngv haaix nyungc domh sic. Dongh mbuo sorqv nyei qiex caux tauv cuotv nyei qiex, dongh mbuo nziepv nyei m'zing fai mbuo hliou m'zing, yaac maaih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix yiem naaic. Weic naaiv, haaix zanc mbuo yiem maanc sic bangc Ziouv, maanc sic kaux Ziouv, yiem maanc sic sienx Ziouv, wuov zanc mbuo ziouc buatc taux Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh jauv yiem maanc sic. Yietc dauh mienh hiuv yaac buatc taux Tin-Hungh gunv nzengc maanc sic, buatc taux Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei njang-laangc, wuov dauh mienh ziouc hiuv duqv ninh duqv ziangh nyei maengc yiem naaiv baamh gen se yiem Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, yiem Ziouv Tin-Hungh nyei orn-mbaih, yiem Ziouv Tin-Hungh longx haic nyei hnamv mbu'ndongx. Wuov dauh mienh nyei maengc baeqv buonc baeqv yiem maanc sic kaux Ziouv. Wuov dauh mienh nyei maengc yiem naaiv baamh gen seix zaangc ziouc hnangv Ziouv nyei waac laengz bun nor, Ziouv ziouc dorh wuov dauh mienh yangh nyei diuh diuc jauv maaih orn-lorqc, weic zuqc maaih Ziouv Tin-Hungh ziux goux jienv. Hnamv jienv Ziouv nyei waac bun taux yie, yaac bun taux mbuo yietc zungv juangc muangx dienx taaih nyei mienh, bun mbuo buatc taux mbuo nyei maengc duqv yiem naaiv baamh gen za'gengh maaih jaax-zinh haic. Naaiv maiv zeiz caqv-bouc. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, Ziouv Tin-Hungh nyei orn-mbaih, weic bun mbuo ziangh, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc, hiuv duqv Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh sic, liuz ziangh yiem naaiv seix zaangc, yiem maanc sic bangc kaux Ziouv Tin-Hungh, maiv zeiz kaux ganh. Da'nyeic ginc mbuo juangc jienv corngh hnamv yiem naaiv se taaih Ziouv leih nqoi orqv sic. Hnangv Ziouv nyei waac yiem da'7 taux da'8 yiemc gorngv, maiv dungx hnamv ganh maaih cong-mengh. Oix zuqc taaih Ziouv yaac leih nqoi orqv nyei sic. Hnangv naaic ziouc hnangv longx haic nyei ndie zorc meih wangc siangx, sin yaac kuh yiem. Hnamv nyei mienh muoz aac, maaih joux waac hnangv naaiv gorngv, maiv hiuv maiv maaih zuiz. Hiuv liuz baac baac baamz wuov dauh nyei zuiz za'gengh hniv haic. Ih jaax hnoi, mbuo maiv zeiz maiv hiuv Tin-Hungh, maiv zeiz maiv hiuv dongh wuov Tin-Hungh njaaux nyei waac, maiv zeiz maiv hiuv dongh zoux longx nyei sic zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo baamh mienh, mbuo hiuv duqv maaih Ziouv Tin-Hungh, mv baac mbuo maiv sienx. Mbuo hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor cingx daaih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mv baac mbuo maiv zoux. Naaiv se yietc nyungc siem haic yiem taux mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh. Se gorngv maiv goiv yienc nor, yietc zungv oix zuqc mietc. Maaih deix buatc taux ganh se benx maaih cong-mengh nyei mienh, benx guai nyei mienh, maiv qiemx zuqc sienx Ziouv, maiv qiemx zuqc sienx Ging-Sou, Ziouv Tin-Hungh nyei waac kuinx njaaux. Liuz ei ganh funx buatc horpc, ei ganh funx buatc zeiz, ziouc ei naaic zoux, ziouc ei naaic yangh, ziouc zoux jienv orqv sic mingh, gunv zoux gunv leih go Ziouv Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz, se gorngv mbuo yiem Việt Nam, mbuo buatc yietc diuh zien nyei, se mienh lunx mienh, ninh mbuo mingh doqc sou buangv 12 nzangh, aengx bieqc domh horqc dorngh doqc cuotv daaih. Gorngv ninh mbuo corc aengx jorm hnyouv aengx sienx dingc Ziouv, kaux wuonv Ziouv yiem maanc sic nor, se zoqc nyei. Yietc nzengc cuotv daaih, ninh mbuo maaih ceng-hlo nyei hnyouv. Ninh mbuo maiv oix muangx dongh maiv duqv kauv hoqc nyei mienh njaaux nyei waac. Gorngv taux Ging-Sou, ninh mbuo maiv oix sienx. Maiv oix sienx yietc buonv sou duqv fiev jiex daaih leih ih zanc 2000, 3000 lengh hnyangx. Ninh mbuo yietc nzengc zunc lorz yiem naaiv baamh gen haaix nyungc siang jienv mingh ziouc zunc jienv mingh. Gorngv cuotv daaih se maiv zeiz doqc eix gorngv mun haaix dauh. Gorngv cuotv daaih se oix bun mbuo lomh nzoih juangc jienv buatc taux ih jaax hnoi nyei mienh lunx mienh, liuz mbuo laanh daux gaux weic laanh, weic bun Ziouv dorh mbuo mienh lunx mienh nzuonx daaih aengx yiem maanc sic bangc kaux Ziouv, yiem maanc sic sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Maiv dungx hnamv ganh maaih cong-mengh. Oix zuqc taaih Ziouv dongh zeix zuonv maanc muotc wuov dauh. Oix zuqc leih nqoi orv sic huin mingh zoux horpc Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic, mbuo nyei sienx fim, hnangv naaic, mbuo nyei ndaauh kaux dorngx, hnangv naaic, dongh mbuo zoux nyei yietc zungv kuv sic, ziouc hnangv ndie longx haic daaih zorc mbuo nyei maengc wangc siangx daaih. Ih jaax hnoi, maiv gunv mbuo sienx haaix nyungc, fai mbuo yiem haaix norm biauv, zoux die maa nyei mienh yaac oix njaaux dorn-jueiv, oix zuqc maaih taaih ginx, oix zuqc taaih lorqc hlo nyei mienh. Liuz gorngv taux Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix cuotv maanc muotc, zeix cuotv mbuo nyei die maa ong-gux ndaangc mingh ziex cin doic, mbuo maiv gauh horpc zuqc taaih fai? Ih jaax hnoi, maaih mienh gorngv sienx Ziouv se guangc ong guangc gux. Zien nor maiv zeiz hnangv naaic. Mbuo sienx Ziouv, mbuo cingx daaih taaih duqv zuqc, zaangc duqv zuqc dongh gorn-guv jiex nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Mbuo taaih nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo buoqc zaangc nyei Ziouv Tin-Hungh, se dongh zeix cuotv maanc muotc yaac zeix cuotv mbuo baamh mienh daaih, dongh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv douc jienv ziex cin doic daaih taux mbuo ih zanc. Weic naaiv, mbuo gamh nziex Ziouv, mbuo taaih Ziouv, leih nqoi orqv sic, yiem maanc sic nyiemc Ziouv, yiem maanc sic sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Naaiv maiv daan horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv hnangv, yaac horpc leiz. Weic zuqc mbuo taaih, weic zuqc mbuo buoqc zaangc, weic zuqc mbuo sienx, weic zuqc mbuo bangc kaux dongh jiez gorn jiex wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv, yiem maanc sic kaux Ziouv, se mbuo oix zuqc taaih Ziouv, oix zuqc leih nqoi orqv sic, waaic sic, laih hlopv nyei sic. Mbuo cingx daaih haih duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yiem jienv Ziouv Tin-Hungh nyei buoqc zaangc orn, duqv Ziouv Tin-Hungh beu ziux goux jienv mbuo. Wuov zanc, mbuo ziangh yiem naaiv seix zaangc, mbuo ziouc duqv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn ziux goux jienv mbuo. Mbuo yaac duqv siouc Tin-Hungh ceix bun nyei ziex nyungc fuqv. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex daaih taux naaiv. Ndaangc mbuo aengx corngh hnamv jienv Ziouv nyei waac borqv jienv mingh, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Yie oix zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Maaih huin nqaang nzuonx, maaih huin nqaang nzuonx, maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Maaih haaix dauh mingh, yie Yie oix zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Maaih huin nqaang nzuonx, maaih huin nqaang nzuonx, maaih maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Maaih maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Maaih maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Maaih huin nqaang nzuonx, maaih huin nqaang nzuonx, baamh gen guangc nqaang, zieqv zangv yiem zuqc mienh. Baamh gen guangc nqaang, zieqv zangv yiem zuqc mienh. Baamh gen guangc nqaang, zieqv zangv yiem zuqc mienh. Maaih huin nqaang nzuonx, maaih huin nqaang nzuonx. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz yietc diuc nzung ceng Ziouv jiex daaih. Taux naaiv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac gorngv taux yiem maanc sic kaux Ziouv jiex da'faam ginc. Buoqc zaangc Ziouv zoux ei Ziouv nyei waac njaaux. Ziouv nyei waac yiem 9 mingh taux 12 yiemc. Oix zuqc longc meih nyei zinh zoih caux meih nyei yietc zungv gaeng-zuangx daauh torngx biouv taaih Ziouv. Hnangv naaic, meih nyei lamz ziouc buangv nzengc, meih nyei diuh ongx maaih a'ngunc diuv buangv mienz cuotv. Yie nyei dorn aah! Maiv dungx mangc piex Ziouv mborqv njaaux nyei waac, yaac maiv dungx youx ninh gorngv-njaaux, weic zuqc Ziouv hnamv wuov dauh, ninh gorngv-njaaux wuov dauh, hnangv die gorngv-njaaux ninh a'hneiv nyei dorn. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv yietc dauh mienh zien yiem maanc sic bangc Ziouv, yiem maanc sic taaih Ziouv, yiem maanc sic sienx Ziouv Tin-Hungh nor, haih biux mengh duqv cuotv, zuangx mienh yaac haih mangc duqv buatc nyei. Se gorngv yietc dauh mienh zien taaih Ziouv, zien kaux Ziouv nor, ninh haih biux mengh jiex ninh longc nyei zinh nyaanh, jiex dongh ninh fongc horc nyei jauv, jiex dongh yiem maanc sic ninh funx Ziouv Tin-Hungh benx da'yietv, Ziouv Tin-Hungh gauh longc jienv jiex. Haaix nyungc dongh ninh bun Ziouv Tin-Hungh, ninh oix lorz bun longx jiex nyei wuov nyungc, gauh jaax-zinh jiex nyei wuov nyungc, ninh dorh fungx bun Ziouv. Ziouv nyei waac njaaux taux zien taaih Ziouv nyei mienh, zien kaux Ziouv nyei mienh, se oix zuqc longc ninh nyei zinh zoih caux ninh zuangx daaih nyei gaeng-zuangx nyei daauh torngx biouv taaih Ziouv, se benx longx jiex, nzueic jiex, benx da'yietv, dorh daaih buangv hnyouv fungx bun Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz, se gorngv mbuo yiem maanc sic kaux Ziouv, yiem nyungc-nyungc sic mbuo nyiemc maaih Ziouv Tin-Hungh, dongh mbuo maaih nyei yietc zungv mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh ceix bun daaih. Hnangv naaic mbuo fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv bun Ziouv Tin-Hungh, naaiv se horpc zuqc zoux, naaiv se oix zuqc zoux. Maiv zeiz zoux eix leiz hnangv, oix zuqc zoux buangv dangv, oix zuqc zoux jienv mingh. Maiv zeiz zoux yietc nzunc i nzunc liuz dingh aqv. Oix zuqc zoux jienv mingh taux mbuo duqv buangh Ziouv. Liuz mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei dorn-jueiv. Ziouv Tin-Hungh benx mbuo nyei a'hnamv Die. Nzunc baav Ziouv Tin-Hungh yaac gorngv-hemx, gorngv njaaux, fai bun ziex nyungc sic cuotv daaih oix seix mbuo nyei sienx fim nyei. Mv baac mbuo zien kaux Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc hiuv, mbuo oix zuqc mbuoqc, mbuo maiv dungx mangc piex Tin-Hungh njaaux nyei waac, yaac oix zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh hnamv haic mbuo, cingx daaih mborqv njaaux, cingx daaih gorngv-hemx, cingx daaih bun ziex nyungc sic cuotv daaih seix mbuo nyei sienx fim. Weic naaiv, dongh mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, maiv gaengh dungx sietv siepv nyei winx Ziouv. Maiv dungx gaengh siepv-siepv nyei ngopv Ziouv. Oix zuqc naaic gaax Ziouv, Ziouv aac, yiem naaiv kang sic Ziouv oix njaaux taux yie haaix nyungc? Se gorngv yiem jienv kouv nyei ziangh hoc, zuqc seix nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc mbuo zaatv mbuo njiec daaih, zimh lorz Ziouv nyei za'eix, mbuo nyei maengc ziouc maaih baengh orn yiem jienv dongh mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc. Dongh yiem jienv naaic norm ziangh hoc mbuo yaac maaih ndaauh kaux dorngx dongh Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc Ziouv laengz waac gorngv, maiv bun zuqc seix nyei jauv jiex ndaangc mbuo nyei qaqv. Yiem jienv buangh zuqc seix nyei ziangh hoc, se gorngv mbuo zaatv mbuo ganh njiec, mbuo taaih Ziouv, gamh nziex Ziouv, Ziouv Tin-Hungh ziouc oix ceix fuqv bun mbuo. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv, diuh ongx maaih a'ngunc diuv buangv mienz cuotv, mbuo nyei lamz yaac buangv nzengc. Eix leiz se mbuo qiemx nyei nyungc-nyungc Ziouv oix ceix bun mbuo. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx